bonjour et merci d'être avec nous aujourd'hui dans cette émission de cuisine Grand Plaisir Créole. Eh ben, comme zot la vu, hein, dans l'Est, le temps est mauvais. Comme d'habitude, quoi, hein. I plé pi amoin ditou rès dan l'Est koméla, puisque mi konpran myé koméla koman tout bann demoun i sort an déor la, kan i ariv isi, la, i kal lot koté laba, dan l'Ouest laba, parske banna la pa anvi de subir le tan ke nou néna dan l'Est isi. Ma demandé koman nou fé pou subir sa ankor, nou, a nout épok la. Ben, nou lé abitié konmsa, lé abitié konmsa, hein. Bon, ben, zordi, mi mont Bassin Labou la, épi apré, nou artrouv in instan laò, parske nou néna in pakèt boug i vien fé la kuizine zordi, hein, lékip Bonhomme. Ah la la, le CSA, ben, zalou, puisque la fine di konmsa ke fo la parité dan tout lé zémision. É la, zordi, la, rienk Bonhomme sa i fé la kuizine. Alor, i paré ke na kok. Va fé sa konm in kari kok. Mi koné pa koman va fé ankor. Kari poison rouz osi, i paré. Nora osi in not ékip ki va vnir é ki va kuiziné osi. Mi koné pa tro koi, mé nou va voir dan in instan. Lé bon ? Alé, a tout de suite. Bonjour, bonjour. Koman sa va, mésyé François ? Koman sa va ? Moin la trouv demoun, bonjour. Ou la trouv demoun ? Bonjour aou é bonjour a tout sak i vèy anou. Lé bon. É nou pé dir bonsoir pou sak i rogard anou le soir. Voilà, voilà, koman sa va ? Merci, merci de nous recevoir, très, très, très bien. Ouais. Plaisir d'être là. Hein, i paré ke ou sa kuiziné ? Ba, i di sa, mé la madam la di, non, lès amoin ki fé. Mi di, bon, ma donn in ti kou d'min kan mèm, ma plis zoignon. Ben, lé bon, alor. Hein ? Ok, ok, alor, hein, nou nora d'ot pèrsone osi va kuiziné zordi avèk zot. Hein, pa mal de pèrsone, hein, lékip a Lulu, bien sir. Lékip a Lulu. Ki ariv la bientôt. Lulu, ah, tiens, Lulu, tiens, kan ou parl du char, regard, la, o ba, hein, ki ariv, hein. Lulu et ses danseuses. Non, avèk in pakèt lezom, moin, di amoin. Ah bah, aïe, aïe, aïe. Bonjour, madam, zot lé bien, i paré ke sé zot sa kuiziné. Bah, hein ? Non, mais pas au courant. Pa o kouran, sé in scoop, alor. La pointe tablier. Ah, la pointe tablier. La pointe tablier, donc, Ma trouv, hein, i doi rès amoin inn dan mon loto, hein. Ah, d'accord, bon, ben. Bon, la, pétèt nou nora in dézièm osi, é néna inn ladan, lé in pé konkirant aou, èl lé dan le batiman. Ah bon ? Ah oui, oui, oui. Ben, bon, ben, alé, di, mi vé pa, mi vé pa. Pa de konkiran. Non, non. Donk, ben, nou va fé la kuizine déor. Déor. An tou ka, bienvenue. Merci. Hein, mi lès azot rantré, alor. Ok, hein ? Merci. Alé, alon, alon. Moin, mi koné pa shomin, moin. Ah, suiv le santié. Voilà. Suiv lodèr. Bonjour, koman sa va ? Eh, o solèy, ousa i lé, solèy ? Ben, solèy lé Saint-André. Eh ben, la, nou va pa, lé pa la. Nou va pa, lé voilé. Lé voilé, lé zis voilé. Hein, sinon, voilà. Super. Merci bien d'être venu. Hein ? Ah, super, voilà, merci, ben, merci, ben, merci de l'accueil. Bonjour, koman sa va ? Oté, sa fé lontan. Hein, sé koi se shapo-la ? Ben, a shak foi nou voi aou, ou néna in nouvo shapo. Mi koné pa, ouais, moin, mi trouv sa vit fé moin trapé. Hein. Ben, astèr, mi abit a koté, nou dé, ou figir aou. Ah bon ? Mi abit a 5 minit la. Ouais, mé nou dé, nou néna in diférans, hein. Ben, mé oui, nou néna in gran diférans, hein. Sé ok, moin, pou laksan k'ou néna, moin. Ah, ok. Ou néna laksan konmsa, la, ou ? É ali, li di, si moin lé blan, si moin lé noir, moin lé tout koulèr, konmsa moin lé fièr. Va shant in ti kou pou nou aprémidi, alor. Mé mi èspèr, mi èspèr. Lé bon, lé bon, dakor. Konmsa, ouais, in ti kou banna, mé néna moun arivé, la. Ah, le pli gro. Hein, koman sa va, sa va ? Hein ? Koman i lé ? Lé bien, ouais. Ah, ou sé ki ? Moin, sé Gino, moin, mi sort Cilaos. Ah, ou sort Cilaos ? Ouais. Mé lé bon. Hein, sé pou sa nou va marsh avèk in boutèy de vin, de vin Cilaos, la. Bah oui, mé sa, nou la vni pou fé in ti prézan. Ah, ben bon. Merci, merci. Lulu, koman sa va ? Ben, lé la touzour. Hein, Lulu, ou lé an rob a flèr. Ben, si. Hein, lé bon alor, hein, ou lé pa in ti pé Carlos ou la ? Non, ben, in ti pé, in ti pé, oui. Hein, Carlos té mèt rob a, anfin, rob a flèr. Non, shemiz, mi mèt pa rob ankor. Kisa néna ankor konmsa la ? Ah, moin sé Léo. Léo, nou koné Léo, bien sir. Koman, épi apré nou néna mésyé la osi. Dominique Salvant, dan le sud-est, voilà. Dominique Salvant, koman sa va ? Ben, sa, lé trè bien, korèk. Hein, lé trè bien, lé korèk alor. Ah oui. Lé bon, alor, nou néna in bon lékip la. É la, ah, ou sé ki ? Eric. Eric, hein, salut. Eric, ben, ou la marsh avèk sa, ou, hein ? Ah, sa sé, ah, ben, la, moin té filmé, dan moin tout dan la min, hein ? Non, mi arod dan in ti kou, port in ti kou pou moin. Voilà. La, moin té filmé, mi repran in instan, hein. Zot dé sorti Cilaos, alor ? Oui, nou la sorti gran matin. Lé bon, alor, hein ? É zot sorti gran matin ? Mé kèl èr zot sorti Cilaos gran matin, non ? 6h25. 25. Ah, sa va, sa va, lé bon, i roul bien, alor. Trankilman, nou la pas par lé plèn, épi nou la pas par lé plèn, ben, erèzman, parske navé in aksidan laba sur la rout Tamarin. Hein ? Dakor, ben. Bon, ben, alon, alon. Alon, nou néna pa mal de pèrsone la fine arivé osi la, la. Hein, nou néna dé ékip zordi, hein. Hein, avèk zot, hein. Voilà. Bon, ben, lé bon, alon, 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 alon. Eh, Christophe. li komans kas tout kan li ariv. Aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, aïe. Li la déza kas dé, koné. Ah bon ? Oui, yèr ou in trik konmsa. Ah bon, bin, yèr, sé pa grav, mé sé zordi, fo pa. Té oblizé alé ashté dé zot boutèy. É la, yèr, sa la fé mèm kou. Ouais, bon. Ouais, alé. Alé, nou sava ? Mé sava, voilà, nou sava. Alé, alon rantré. Alon, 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 alon. Alon, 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 alon. Alé. Voilà, nou ariv. Sa va, non ? Alor, Lulu, sa va bien ? Ba, in ti pé. Hein, alor, zordi, ou la prépar anou in kuizine, alor ? Ba oui, in ti zafèr pou ant kamarad. Bann kamarad, koi. Bann kamarad. Kamarad Saint-André, Saint-Benoît. Saint-Benoît, Cilaos osi. Cilaos osi. Moin na dé kamarad Cilaos, ba. Ouais, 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 ouais. Non. Ou lavé kamarad Cilaos, alor ? Ah bin, moin, néna plin kamarad la-o. Ah, non, ba oui. Ou la viv in pé Cilaos, alor ? Non, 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 mé mi, défoi, mi sa zoué in ti pé la-o, Ah, la mizik. Oui, la mizik, mé tout mé kamarad la-o. Ah. La, na dé la pa gingn vni, bon, ba. Ah bon, dakor, alor. Ouais, in ti pé, mé la, banna sa fé kui koi, la, zordi, la ? Bin, la, malad di siklone, li va, nora fé kui in bon... Siklone, sé kuizinié, hein ? Ah, sé mon kuizinié, touzour été, bin. Hein. In bon kari kok. Hein. In kari kok lakour ? Oui, poison rouz. Oui. Non, lé kok lakour, mé lé kok i sort shé in kamarad amoin laba, shé le ti magazin la, Asvan la, sé pa koi la. Moin la fine oubli zot non in pé. Ah bon, dakor. An fas la zandarmri, lé kok lé zoli laba. Ouais, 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 ouais. Voilà, moin la pri dé kok laba é na in pé, li fé in ti lanti Cilaos osi. Ah ouais ? Ah ouais, banna la amenn lanti Cilaos, tout koi, oh. Bin, la amenn du vin Cilaos osi. Vin Cilaos, bin. Bin, ouais, ouais, ouais. Avèk modérasion, bien sir, le vin Cilaos, hein. Ah oui, oui, fo pa tro alé avèk sa, fo pa tro alé avèk sa, hein. Ouais, fo pa tro alé vit, koi. Ouais, la, nou, banna laba, té aktivé, la, tout le moun, la, hein. Bon, bin, la, bin, la, néna Gino, bin, la, na Christophe osi, la. Néna Eric, dé, sa sé dé. Mé bon, bin, nou va alé oir sa in instan. Bon, lé bon ? Lé bon. Ok, alor. É na Gilles Benoît osi, la. Na Gilles Benoît osi, la. É mi fé in ti koukou osi a Maloute, de Cilaos. Ah, dakor. Voilà. Lé bon, alor. Bin, na Gilles, la. Lé bon. Na Léo, tout lé la. Lé bon, ouais. Fo zirof osi, sa. Si ou mèt asé. Voilà, mèt sa dedan. Ah, le persil osi. Voilà. Moin na in pé tout lé zéléman. Oui, mèt zévi la. Mèt konmsa la. Ou èm fé la déko ? Bin, tanzantan, mi la touzour di sa, pou, avan de manzé, fo rogard avèk lé zié. Hein. Si lé zoli, normalman, i doi èt bon. Ah bon, la. Mé la, nou prépar lé zépis, nou, sa sé dékorasion dé zépis. Hein. Apré, sirman, kan nou va mèt ali dan marmit, sa in not pasaz ankor. In not pasaz ankor. Voilà. Alor, ou sort Cilaos, alor ? Bin voilà, nou la shans de, se matin, bin, Lulu i invit anou, di nou vien pas in ti moman, voilà, talon osi anba, voilà. Bin, hein, ah, bin, lé gayar, alor, ou fé in pé manzé la-o ? Pa tro, tro. Nou, konm taban, nou fé in ti pé la kaz, pou nou, mé voilà. Ah, bon, é sinon, ou fé koi laba, sinon, sa ? Bin, anfin, nou na in ti group mizik osi, nou zoué in ti pé. Ouais, ouais, hein. Mé sinon, bin, moin na mon ti travay, ouais, ouais, mi travay dan lanvironman, zistoman. Ah, dan lanvironman, la-o, alor. Ah, voilà. Lé bon, alor. Mi dépan la sivis, mé mi travay pou lanvironman. Voilà, voilà, exactement. Exactement. Mé lé bon, alor, ok. Hein, é ou osi fé in pé la mizik, ou ? Oui, voilà, bin, mi di konmsa, mi fé in pé de séga, mi konpoz in pé, épi, bin, moin la, anfin, moin lavé, na in pé de zané, mi zoué in pé, apré ma arété, ma rokomansé, voilà, é la. Ah, lé bon. Ouais. Hein, isi, le sèl moun i fé pa la mizik, sé moin. Sé moin. Cyclone. Ah, moin kuizine, bin oui, Cyclone. Cyclone. Voilà, la pran ou pou kuiziné. Oui, touzour, konm tonton, konm toultan. Ou la kuiziné isi ? Ah, bin oui, i fé lontan, i fé lontan. Ouais, la, nou va rokomans in ti kou. Apré, avèk tout sa, voilà, bin oui. Ouais, dakor. Shanj pa, parske mi pans isi, la fine fé plis de, na dé trik la fine fé, koman dir sa, é, konm la kuizine, koi. Ouais, ouais. É ta zafèr. Ouais, ouais. Mé la, nou la fé in ti poison, in ti kari, ti kok kréol. Ouais, ouais. Ti kari poison rouz, koman sa, kréol mèm ? É poison rouz avèk la fèy dedan. Koman ankor ? Fèy konbava dedan. Fèy konbava dedan. Mang, zinzanm mang. Ouais. É zinzanm mang osi, sos. Oui, ouais. Oui. Dakor. Épi, bin, é le kok, sa fé ali koman ? In ti kréol. Ah, kari kréol, alor. Oui, kréol. Ah ouais, bien sir. Bin, la fine masivé, masalé, bin, sé in ti kréol, alor. Ah, lé bon, alor, dakor, dakor. Épi, é kari de fèt, konm i fé le dimansh, défoi, voilà, la kaz tout kréol La Rényon. Bien sir. Lé bon, hein ? Bin, mi romèrsi aou touzour, bin, pou ti, sé ou, koi. Lé bon. Touzour, la kuizine kréol, shé Jean-Claude. Lé bon. Big up pou touzour. Dakor, alor. Mèrsi. Lé bon. Alé, alé. Ah bin, Bernard la arivé osi. Bernard, koman sa va ? Bien, lé bien, alor, hein ? Bin, an tou ka, bienvenu. Konm dabitid. Bienvenu, konm dabitid. Mi di aou bienvenu, moin. Parske nou lé la tou lé zour. Anfin, toultan, souvan. Hein ? Moin, néna de bone shoz a manzé, la. Bin oui, néna de bone shoz zordi a manzé. Nou lé bien, sé koi, hein ? Ouais, ouais, ouais. Sété pa in morso, sa ? On est bien chez Lorette. Lorette, Lorette, ouais, Lorette. Hein, François, c'est chez Lorette, bien, hein. Chez Coindin. On est chez Kanal Austral, alors. Ah ouais. Bon, chez Coindin aussi, si ou vé, mé bon. Chez Jean-Claude aussi. Voilà, voilà, hein. Jean-Claude i apèl Coindin, ben, kosa nou va fé, nou oblizé dir osi Coindin, hein. Bon, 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 hein. Non, an fèt, fé in parodi la proshèn foi, hein. Nou lé dan le temple de la kréolité ou de la rényonité. Ah, voilà. Mi pans. Voilà. Parske sé le sèl landroi ousa ou kroiz tout kalité de moun é tout la bann lé kontan de venir. Ah, ouais, ouais. Mèm mi trouv sa manifik. É mi trouv demoun dan shomin, tout i di, ouais, lé bien sa, sa i fé, kontinié, kontinié. Ben, nou va kontinié. Nou kontinié. Nou kontinié, hein. Tank na le fé ki bril, bon, lé dan nout vèn. Non, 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 té la. Nou va kontinié, lé bon ? Christophe, kosa ou fé la avèk kouto la, la ? La, mi sa prépar in bon ti rougay tomat avèk konbava. Ah bon ? Bonèr konmsa, alor ? Ouais, ah, apré, ou fé zafèr bonèr, la ? Bah oui, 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 non, bah, i fo, parske la, solèy i komans aparèt, on diré. Donk, lé bon. In kasaz lé kui, sa, rogard, lé midi moin le kar, la, ou sa di, bon, solèy i komans aparèt dan lès. Sé sa. Eh ben, di, hein ? A kèl èr sa manz ? Ou la vi poukoi mi èm lès, hein ? Sa, hein, François, i koné li poukoi mi èm lès. Hein, François, poukoi mi èm lès, hein ? Parske pa bezoin arozé. Parske térin i devien de moin an moin, bon, de pli an pli bon marshé, hein ? Le pri i bès. Voilà, i paré ke térin, la, lé konm la maré. Ou koné la maré, kan i bès in koté, i mont lot koté. Ouais. Parske le volim d'lo dan la mèr i shanj pa, hein ? Normalman, non. Non, mé kan i bès in koté, i mont lot koté. Sof si poison i boir, pétèt. Bien. Pétèt bann balèn i boir, mé apré, na dot poison i pis dedan. Sa va. I remont. D'ailleurs, sé pou sa. É ben, figir aou ke dan l'ouès, térin i ogmant. Mé forséman, si i ogmant lot koté, nou pans ke va bésé par isi. Va bès par isi. Anfin, pétèt va bès la kantité. Ouais. Mé le pri, pa sir, hein. Le pri, pa sir. Pa sir, pa sir, pa sir. Pa tro de zoi demoun pou ashté, mèm si la pli i tonm. Oui, é néna in bon pri i ariv par lavion tou lé zour. Ah, dakor, lé bon. É moin, na mon bann kamarad in pé pli zèn, i di amoin, oté, i gingn pi trouv in loiyé 600 éro koméla, parske banna i sort Paris, i ariv isi, abitié pèy 800 éro, ben, i pèy 800 éro. É la solèy an plis. Pa ke dan l'ouès. Oui, ke dan l'ouès. Voilà. Par isi, zot i sa le dimansh. Voilà, voilà. Ou fine mèt tout tablié, la ? Ah oui, bon, pa zété, mé moin la ropran, ouais. Lé bon, lé bon, lé bon. Parske mi fine 700, moin. Moin la ropran, oui. Voilà. É azot, sa fé koi ? Hein, azot, sa fé koi ? An kuizine. Mé antann pa moin, hein. Oui, oui, chef. Ah, ou sa fé koi konm kuizine ? Bah, ékout, mi koné pa, moin, mon invité, mé la di amoin, i paré ke na in poison pou fèr, donk, hein, nou va fèr in ti sos poison, mé madam i di amoin konmsa, si èl, sa va plis su le poison. Bon, ékout, oui, moi, je vais faire mon poisson. Mèm sa akonpagn èl, mé bon, parske nou va voir kèl lé méyèr apré. Sé bon. Alor, sé poison, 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 poison. Poisson, poisson. Poisson, poisson. Poisson, poisson. Ouais, pourquoi tu dis massalé, toi ? Moi, j'ai pas fait de massalé. Non, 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 poisson, poisson. Poisson, poisson. D'accord. Poisson, poisson, donc, voilà, poisson au carré aujourd'hui, hein, parce qu'il y a deux poissons, hein. Même peut-être un carry poisson. Peut-être un carry poisson. Voilà, donc il y aura deux carry poissons. Il y aura deux carry poissons. Bon, là, on a les oignons pays, l'ail pays. Ouais. Hein, donc, tomate champ. Ou na in fason de rekonèt l'ail pays ? Ah oui, oui, mais bien sûr, bien sûr. Par l'odeur. Par l'odeur et paré i fé pleurer plis osi, non ? Non, pas spécialement, mais le goût. Enfin, c'est pas moi, ça, c'est François, dis-moi ça. Non, le goût n'est pas la même. François, dis-moi ça. C'est vrai, c'est pas comme ça, là. Non, mais là, ah, ou la di sa dan l'émission dernièrement. Oui, oui, il est un peu plus concentré. Na moin dolo dedan. Na moin dolo dedan. Ben. Ah, d'accord. Mais le goût, le goût, mais li plèr pa, li na linèt. Non, il est meilleur. Ouais. Ah bon, il est meilleur. Ça n'a rien à voir, ouais. Là, d'accord, d'accord. Quand on fait un carry avec, le goût n'est pas la même. D'accord, d'accord. Voilà. Hein, na in gro projé pou planté de l'ail à La Réunion, là, hein. Oui. Hein, en remplacement de la canne à sucre, éventuellement. Oui. Hein. Mais ce serait bien, justement, ce serait bien, parce que, bon, bah, essayer de consommer un peu local et surtout, bah, créer un peu de l'emploi, quoi. Ouais. Créer de la richesse. Mais par contre, si on me donne pas un couteau, là, je peux rien faire, moi. Oui, ben. Lé bon, alor. Hier, tann sa, d'ailleurs, kouto pou ou, hein. Hier, néna in moun la di anou, la di, le plantèr de kann, i pé pa èt plantèr d'ot shoz. Ouais. Ou rapèl sa ? Mi rapèl. Bon. Bon, ben, vo mié nou di pa poukoi, nou di pa poukoi. Parske sinon, plantèr de kann sra pa dakor avèk nou. Sra pa kontan avèk nou. Non, sra pa kontan, hein. Lé bon, ok. Atann, sa rod in kouto. Ou la trouv in kouto, alor ? Oui, ma trouvé. Ah, ou la trouv in kouto. Voilà. Mé bon, ben, sa rod dot kouto. Mé na bonpé de kouto aktièlman la, an sèrvis la, alor. Ah oui, na bonpé de kouto. Bon, ma trouv in kouto pou zot, inkièt pa, zot. Ou koné sa, lé osi bon kouto. Ou koné sa, lé. É ou plis zoignon dan dolo ? Ben, lé pli fasil, mé kan ou mèt a tranpé, la po i sort pli fasilman dési. Ah, i sort pli fasilman konmsa, alor. Kan ou na in volim in pé pli, ah, dakor, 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 dakor. Ou i plèr pa osi, non ? Voilà. Lé bon, lé bon, dakor. Bon, mi lès aou avèk kout zoignon, alor. Hein ? Ok. Ben, nou éséy fé in maksimom pou in bon ti kari kréol. Lé bon. Poison, in bon ti kari kok péi, kok, ouais, fason péi, alor. Lé bon, dakor. Ok. Nou fé in ti big up pou in boutik, sé in tann laba. Ouais. Parske lo kok, pou lo madam, bin, i sort laba. Sa sé kok lo madam, alor ? Sa sé lo kok lo madam, sa. Ah, kok lo madam. Bon. Laba, koté la zandarmri, sa, lo ti lo pon, i sort koté légliz, sa. Ah bon ? Dakor. I sort ti pon la, é zis si la gosh. Mé bon, dakor. Sé Stamina, Stamina, mi pans. Dakor. Voilà, i fé in ti big up. Ah, ou komans tomat tout suit, alor ? Ah ouais, dimansh, tomat mi, hein. Ah, osi sort sa la, si ? Ah non, si la, si la, si la, si la. Hein, dan sirk mèm, mé pa mèm koté. Pa mèm koté, ouais. Mé bon. É kosa ou fé la osi, la osi ? Moin, rien pou linstan, non. Hein, mé bon. Hein, ou fé bien la kuizine tanzantan ? Ben, prèsk tou lé zour. Prèsk tou lé zour, la kuizine, alor ? Ah oui. Fo bien manzé. Bien sir. Hein ? Fo sa, hein. Sé sa, sé sa. Ben, lé bon, lo baby la, sa sort, alor ? Lé bon. Sa sé poison la kour ? Oh. Sa poison la, parske, ben, ti voi pa dot kour, poison rouz. Dan basin. Hein ? Sa poison, isi, i sort Sin-Zil, sa, banna parti la pèsh. Voilà, parti la pèsh. Lé bon, la, OK. Ben, poison fré, hein. Poison fré, bien sir, hein. Ou voi, la. Ah oui. Ah ouais. Lo kouto, la. La, bon kari poison o konbava, sa fé, la. Konbava, o zinzanm mang. Zinzanm mang avèk dedan. Voilà. So zinzanm mang, sé avèk tout son gou, la. Voilà. Hein. Sa mèt ali la. Voilà, la. Voilà, bon, la. OK. Ouais. Monsieur Giroux. Non, non. Ça va bien ? Ah, ben, ça va bien, oui. Ouais. Ben, dé k'i ariv, ou lé abiyé. Ah, ben, moin la mèt amoin teni de konba, ben. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, ou sa kuizine in ti pé ? Sa kuizine in pé, nou sa mèt la min a la pat, hein, ben. Ah, ouais, ouais. Ben, ou kuizine zénéralman, ou ? Ben, tanzantan, i ariv amoin kuiziné kan mèm. Tanzantan. Ben, plito lo week-end. Plito lo week-end. La semèn, na poin lo tan. Bien sûr, bien sûr. Ant lantrepriz é tout lé zaktivité la, lé konpliké. Ouais, ouais, ouais. Ou na dé spésialité konmsa k'ou fé lo week-end pli souvan ke dabitid ? Ah, moin, lo ti kari sosis poulé, mi èm bien. Kari sosis poulé. Ah, oui, oui. Rougay sosis. Dakor. Sa, mon afèr, sa. Ou di plito in kari sosis poulé, oui, rougay, rougay sosis. Rougay, dakor, alor. Hein, lé bon, alor. OK, ben la, zordi, voilà, zévi, sé zévi, sa ? Sa, sé ti zévi, sa. Banna, sa fé in ti rougay ti zévi, hein. Lé mini, lo zévi, hein. Lé mini, hein, ben. Voilà. Ah, ben voilà, on enlève tout. Tanzantan, i ariv amoin fé in ti ri kantoné isi, mi èm bien. Ah bon ? Ben. Dakor, alor. OK. Sé pou moin. Mé la, sa zot kuiziné, alor ? Voilà. Il est dur, vraiment. Voilà. Le petit là, il est dur. Non, mais coupe en deux. Coupe en deux, ça va aller plus vite. Coupe-les tous en deux. Ou voi konm koi lé konpliké, é plis la, i péi. Sa mèm. Hein. Ah, ou imazine dan lo tan lontan, kan sa va dan bal, di aou in tèt lay pou plisé. Mé donn pa aou in tèt lay péi, hein. Mé té lay péi mèm. Té lay péi. Mé zistoman, konmsa, ou gard in sèrtin tan avèk ou. Hein, hein. Ou néna lo tan. Néna lo tan. Lo tan de troi slow. Ouais, ouais. In, dé, troi slow. Non, troi slow. Mé zis ant nou, té, mé sa, pèrsone i donn pa in gous lay dan tan lontan. Navé la, lété sa, zis pa lontan, té, sa fé pèr bann ti fi la, la, moin, konmsa. Non, té, bann jenn fi la. Proshèn foi, nou trouv Kéké, nou demann aèl rakont aou. Ah bon, koné Kéké, sa nou la vi la. Ouais, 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 ouais. Hein, hein, ouais, ouais. Marie-Claire ? Sa mèm. Lé bon, OK. Marie-Claire. Lé bon. OK. Alor, ou lavé di amoin konmsa talèr k'ou lavé in métod pou plis lay péi. Oui. Koman ou fé ? On met dans l'eau. Dans l'eau. On met dans l'eau, on le laisse tremper, et une fois qu'il devient mou, ben, il suffit juste d'appuyer, ça part. D'accord. Voilà, voilà. Ou la vi koman i fo fèr ? Ben oui, mais il a déjà mis dans l'eau. É sa va pa mèm ? Ben non. Bah, ben voilà, faut laisser plus longtemps. É lo pir, sé ke avèk lay péi la, hein, out doi la, hein ? Oui, mé sa, ben, sa sort lodèr lay. Ah, ben, la pa lo shoi. La pa lo shoi. Mais voilà. Oui, bon, alors, OK. Elle aura moins la grippe. Hein ? Elle aura moins la grippe. Elle aura moins la grippe. Voilà. Alors, entre nous, vaut mieux plis lay, hein, que aller enlève l'écorce sur le petit zévi que monsieur Giraud l'a Ah, mais c'est ça, bien, là, hein ? Hein, attention, ben voilà. Parce que Non, l'habitude, l'habitude, l'habitude. C'est presque de l'horlogerie, là, hein ? Non, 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 non. C'est presque de l'horlogerie, là. Regarde ça. C'est un travail d'artisan. Voilà, voilà. Et on parle de quelque chose que vous connaissez, je suppose, Ben oui, ben voilà, voilà. Hein, bien sûr, hein. Voilà. Voilà. Plein d'artisans, là, si moin la bien konpri, là. Ah ouais, ouais, ouais. Hein ? Mais monsieur, là, comment ça va ? Ça va très bien. Ça va très bien. Ou la tout chemin ? Tout à fait. Mais ouais, très agréable. GPS. Ah oui, tout à fait. Très agréable, quoi. D'habitude, dans GPS, on choisit une bonne voix, une voix de madame jolie. Là, on la prend la mienne. En tout cas, bienvenue. Exactement. Merci, merci beaucoup. Bienvenue, hein. Cuisine pas, non. Ben si, mais seulement, bon, ben là, on n'est pas en tenue. Ah oui, pas en tenue. Ah oui. É konm té rès rienk in tablié. In sèl tablié, ben, non, la, nou va fèr in demann o pèp. Lé bon. Ah, si zot néna tablié, i sèrv pa zot kaz, amenn pou nou. Bon. OK, alors. Bon, à tout à l'heure, alors. OK, pas de problème. OK, ça marche. De quoi, poisson rouge, Saint-Leu, tu vois, poisson, il monte, hein, regarde un peu là. Regarde la grosseur, là. Ou lé sir sé pa in tèt d'in kon, hein ? Non, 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 c'est un poisson rouge, là. Vous connaissez, là. Regarde comment il est rouge ici, là. Regarde, là. Regarde, là. Ouais, ouais, ouais. Un grand queue ? Bah, il ressemble bien. D'accord, alors, OK. Alors, Julie, tu viens d'arriver ? Oui, bonjour à tous. Ça, ça a l'air pour arriver. Ah, la, ou komans bien, la, hein, ben, lémision i komans, gard kèl èr ou ariv. Mé toujour, moin, ben, moin, mi vien juste de, voilà, je viens pour faire un petit coucou et après de passage et après, bon, ben, on revient de toute façon, on est toujours là. Ah, d'accord. Alors, di anou kisa lé la, alor, oui. Alors, donc là, aujourd'hui, j'ai Yolène avec moi et Monsieur Giroux en cuisine. Ouais, voilà, Monsieur Giroux en cuisine. Ou la vi kosa Monsieur Giroux la fé ? Giroux ou bien Giroux, demin ? Giroux. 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 Ah, voilà. Giroux. Oui. Donc voilà, ben écoute, ben, zot i vien de komansé, kosa sa fé ? Parske moin, mi ariv konmsa la, mi pran le trin an rout. Ouais. Et puis après, un coq. Un coq, voilà. Voilà. Et puis, il y aura deux caris poisson rouge. Et voilà. Deux caris poisson rouge. Et deux caris poisson rouge. Oui, poisson rouge au carré aujourd'hui. Oui, parce qu'on aura deux équipes aujourd'hui qui cuisinent, donc voilà. Voilà, exactement. Deux poissons rouges qui seront faits par deux équipes différentes. Et deux façons différentes, donc. Ben oui, totalement. Hein ? Parske la di konmsa ki égzis otan de kari poisson rouge ki égzis d'om ki sav kuiziné sur, à La Réunion, en tout cas. Ah oui. Ça, c'est sûr, ça, c'est une certitude. Et bon. Ah oui. Hein ? C'est comme le rougail saucisse, ça va ? Le rougail de saucisse, c'est quelque chose qui est international et chacun le fait à sa sauce, en fait. Ouais, elle est internationale, La Réunion. Ouais, demande Cyril Lignac. Ah bon. Coucou Cyril Lignac. Ben, li lé fin konésèr an rougail saucisse. Bon, ben, bon. Alor, ma fine kraz pou mon kok. Ouais. La, mintnan, sa fé le poisson. Le kok lé bon, la. Kosa ou la fé la, la ? Ou la mélanz avèk sèl, poiv ? Sèl, poiv. Sèl, poiv solman, ou la mélanz ali, la, hein ? Voilà. Hein, hein, alor, Cyclone. Ouais. Akoz ou apèl aou Cyclone ? Ben, parske mi apèl Hyacinthe. Ah, parske ou apèl Hyacinthe. Voilà, Hyacinthe. Ou koné, ah, té, akoz référans a siklone Hyacinthe. Mé la, la pli i tonm, voilà. Ah ben, a shak foi ou vien, la pli i tonm. Ah oui. Ben oui, mi voi. Isi, bon, moin. Mé bon, hein, hein, mé la, koman sa fé, nana dé kari poisson rouge zordi, la ? Bon, la, dé kari poisson. Regard la, néna inn la, la. Hein, sa kosto, poisson rouge, hein ? Ah oui, oui. Hein ? Voilà, le poisson lé kosto. Voilà. Sa la, i fo in ti pé plis de kuison, sa, hein ? Ah oui. La po lé dir. Ouais. É apré, ou néna lot laba, laba, sèl-la lé pli pti. Hein ? É sèl-la, sé ou ki sa kuiziné, hein ? Mi sa kuizine le kok, le poisson, mi sa fé konm la di aou talèr. Ah ouais ? Apré, in ti rougay zévi osi, hein. Voilà. Ti rougay zévi talèr. Voilà. La, ma vi, mésyé Giraud, tann nétoy le bann zévi. Ben, nou, in ti poisson kréol, é kok kréol, é poisson, é, koman i di sa ? Konbava, konbava, hein. Lé zamann. Ouais. É le pli dir, sé lé zépis, parske dopi talèr, nou la atann sé zépis mèm la, la, hein. Prépar zépis, la. Hein, prépar mèm, hein. Azot avèk lay péi la, la, la. Hein ? Ou la vi lay péi la, la. Lannuiyan, hein ? Ah, sa va, hein. Sa va, ali, sa va, hein. Avèk le tan, sa va, hein. Avèk le tan. Na dé kok, shakinn zot zépis, poisson parèy, na troi poisson, shakinn zot zépis. Ouais, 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 ouais. Omoin, konmsa, kan i fé kui, li na in bon gou kréol, koi. Mé bon, dakor, le gou péi. Mé bon, ok. Ou la repran lé zévi ? Ah oui. Ah. Hein, la di kan zévi, zépis, soif, mé kan zévi, sé koi ? Mi rogard pi. Zévi. Ou rogard pi kan zévi, zévi. Ouais, ouais. Quand j'ai bu, je vois plus. Ah oui. Je vois plus. Ouais, quand j'ai bu, je vois plus. Quand j'ai bu, je vois plus. É le pir, hein, banna i di pa bezoin tir la po dsi. Ben. I mèt tout dan le mixeur. Ah oui. Donk la, sa, li tir la po, li mèt su le koté, li di sé in anti-stress. Ah oui, voilà, voilà, exactement, hein. É apré, ben, nou va mèt la po dedan. Mé bon. Voilà. Kosa ou fé avèk gro poisson konmsa la ? La tèt lé méyèr. La tèt lé méyèr. Nou la parti pèsh sa ta yèr soir, sé pou sa ke la di gro poisson, i pèsh su le ta, donk nou noré préféré le pti pou dékoupé lé myé, mé bon. Ouais. Mé la, i fo in si, la, i fo in si a ruban pou dékoupé sa, hein. Voir mèm in meulèz éléktrik, la. In meulèz éléktrik. Ou arèt pa, toi. Ou la vi koman li fé la malis, sé kou. Ouais, non, mais attends, il veut, c'est les risques du métier. J'ai pris ma douche ce matin, c'est bon, hein. Ça va, hein. Allez. Voilà, ça y est. Bon, on va essayer de découper quand même, ouais, ouais, ouais. On va dégager la grande plaque, là. C'est un marteau. Fallait demander une massette. Une massette. Non, c'est pour les fillettes. Non, non, non. Si. Ça, c'est un marteau. Non, mais regarde que ça veut dire, c'est marteau pour fillettes. Ça, c'est pour les fillettes, ça. Moi, mon marteau, il fait deux fois que ça. Ah bon ? Ben oui. Ah ouais, non. C'est un marteau, c'est un marteau. C'est une massette. C'est quoi son métier, là ? Oui, oui. Vous faites quoi comme métier ? Marteleuse. Non, moi, je suis coiffeuse. Coiffeuse. D'accord. Mais Julie, coiffe pas du marteau jusqu'à preuve du contraire. Ben non, mais c'est un marteau qui n'est pas un marteau. Et voilà, la di, mon marto, ma pa trap poulé tro pti. Ah, donk sé pou sa. Inkièt pa, Toto. Toto, i zèr, li va koupé, hein. Toto, sa va, hein ? Ça va. C'est bon, hein ? Toto, i koz pa bonpé, li, hein ? Non, li lé éfikas. Li lé éfikas. Oui, voilà, hein. Sé Toto, hein ? pa li. Siklone. Kosa ou fé avèk sa, la ? La, mi sa rouzi la viann, la. Sa rouzi la viann ? Rouzi, ouais. Dakor. Kan mèm, mi rouzi mon viann, le kok, alor, hein ? Ah, voilà. Apré, mi rouzi tout ansanm. Apré, ou rouzi tout ansanm. Voilà. Hein, lé bon ? Mi frit le bon morso bien roz. Ah oui. Eh, ou la vi koman li fé, hein, parske kan li koz, li koz konm bann rapèr la, hein. Ou la vi koman bann rapèr la i koz ? Julie, t'as vu les rappeurs koman i koz ? Li koz an mod mèt la mod. Fresh. Ouais. Mèt in ti kou la mod la. Fé in kou lé bra tout parèy la. La, nou sa mèt de luil dedan. Sa rouzi la viann, sé hip la. Ouais. Koman ? Yo, mec. Yo, mec. Yo. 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 Mèt pa tro luil. Parske le kok néna in pé de luil, sé pou sa mèt pa tro de luil, hein. Voilà, le kok néna dé morso la grès ladan. Sa, ou sa rodé, sé bon. Sèl, poiv ladan, hein ? Oui, sèl, poiv. Ouais. Sèl, poiv, bien mèt dan son kok. Sèl, poiv dedan, oui. Hein ? Et puis après, ça... En général, c'est ce qu'on fait quand on veut faire rougir la viande, hein. Ouais. Mé apré, i fé frit san rien, hein, apré i rajout le rès apré. Mé par kont, i mank, mi trouv i mank in pé d'luil ladan. Sa, donk, konmsa, le kok sa rann son luil. Ah, dakor. Bin, voilà. In ti pé. La, i komans gingn son koulèr. Voilà. Oula. Nou mèt in ti pé luil si la marmit. Ou la mèt luil dan marmit alor ? Ouais. Ou pas de luil. Hein, ou pas de luil si la marmit la. Voilà, non, sé, omoin, i noirsi pa la marmit, le sharbon. Ah, ouais, i noirsi pa alor. Apré, de lo shofé. Hein, i pé mèt de luil, mé i pé mèt ot shoz osi, non ? Poud marmit, la poud osi, la poud osi, mèt. Mé, ouais, sa mèm. Sa, épi luil. Apré, la, kosa ou fé la, la, kari poison ? Non, pa tout suit. La, mi sa mèt in ti pé de lo shofé. Ah, dakor. Bin, pou le kari kréol, la. Kari kréol, la. Ah oui, parske kan ou rajout de lo dedan, ou rajout de lo sho. Voilà, lo sho, voilà. Ah, dakor. Konm a lansièn, alor. Voilà. Ou sézi pa la viann. Voilà, sézi pa la viann. Voilà, sé pou sa. Koman i koné zafèr, li, hein ? Ah oui, bin, néna tiraz pou sa, li. Ah oui, oui, mé voilà, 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 voilà. Tiens. Ouais. Patrick, la ankor avèk poison la mèm ? Ah oui. Ou dékoup mèm ? Oui, mé sé in bèf, non ? Vo myé tié in bèf. La di, vo myé tié in bèf ke tié le poison. Ah ouais, ouais, bon, rogard la, rogard koman fine arivé la. Rogard sa. Donk, koup koman i lé la. Ouais. Tout bon. Ou koné kosa Patrick i vien dir amoin ? La di, vo myé tié in bèf ke koup poison la. Ah oui, mé sa pi in poison, in rekin. Non, mé lé kosto, li, hein. La, donk, marmit, ou na in koté la fine rousi, lot koté la pankor rousi, hein. Voilà. La, ou fé zékonomi, ou alor ? Ékonomi. Hein, ékonomi marmit, hein. Voilà, hein. Ou na in bout tan la, non ? Non, pa tro, pa tro. Hein, pa tro. Ankor dé tourné. Dé tourné. Voilà. Mé bon, mintnan, atann. Ok. La, i shant. I shant. Atann, nou mèt si le fé de boi. Sa i lé, dernié tourné fini, hein ? Dernié fini, mi mèt si le fé de boi laba. La, sa, ah oui, ou transfèr ali si le fé de boi. Ah, bin oui. Voilà. É dan la mèm marmit, alor ? Dan la mèm marmit. Dakor. Mé bon, alor. Mi anlèv sa mèm laba, épi mi mèt in pé d'luil la-dsi. Mé bon. Ou tourn la marmit, épi fé. La, konmsa, mi manzré ali avèk in pé de ri rougay tomat, hein. Ah bon ? Franchement, ah oui. Hein. Franchement. Rougay zévi konbava. Oté, arèt, hein. Oh là là. Rougay zévi konbava. Oui, rougay zévi konbava. Ah, parske néna rougay zévi konbava osi talèr la, non ? Oui, oui, oui. Ah, dakor. Eh, ou doi pa partir, ou la, non ? Ah, je pars dans un instant. Apré, ou revien ? Je reviens après, voilà. Là, c'est un peu pour moi, ouais. Mé bon, alor, ok, hein. Bon, bin, va rès plis pou nou, hein, si sa va. Ah oui, bin, sa la, nou ni atann, mé ni gout kan mèm in ti pé. Mé bon. Voilà, é la marmit lé gros, lé larz, néna de koi. Donk, mi pans ke mi nora ankor in ti pé pou moin dedan. Voilà. Banna sa tir sur, sa va èt sur le feu de bois, la. Ah, dakor. Parske le vré kari kok sur le feu de bois, i paré lé méyèr. Ah ben, le kari poulé, oui, en effet. Hein ? Bon. Pou gingn in ti pé le tan, li la fé sur le gaz pou fé revenir. Oui, parce que c'est plus rapide et c'est plus... Voilà. Et là, pour la sauce, c'est plus, voilà, c'est beaucoup plus logique aussi de le faire sur le gaz. Là-bas, sur le gaz. Voilà. Ah, bien à l'arrivée, bien à l'arrivée. Bien à l'arrivée. Poisson lé zoli, hein ? Poisson zoli. Ah. Madame, nétoy sa prop. La, in morso, pa in morso, i tann regardé. É la, voilà, banna sa mèt sur le feu de bois. É la, i pas in pé d'luil toujour par desou, alor. Ah oui. Hein ? Le marmit lé blan, i san pa noir, sé tro vaké. Ah, li yèm pas de luil, hein ? Ah oui, li yèm pas de luil. Ah, li yèm pas de luil, hein ? Mèt de luil. Mets de l'huile, voilà, petit homme, mets de l'huile. Allez, ça, c'est l'église, ça. Mets de l'huile là-dessus. Sa ou ri ou ? Elle dit, mets de l'huile, Ben, je suis heureuse dans ma vie, je rigole. Eh, François, di konmsa, kan i fo mèt de luil, i fo mèt de boi. Eh oui, rès sa, la, ou mèt de boi partou. Atansion, ah oui, i bril la min, sa. Ah, aranz ali, moin, inkièt pa. Aranz ali. Ah oui. Eh, i mèt ali, la. Ou rajout in ti pé d'luil dedan, sé de luil de kuison, oui, hein. In ti pé mèm. In ti pé solman, hein. Voilà. Sé bon, la. É ou lès dedan, ou sa asézone ali konmsa dedan, la. Sa asézone ali dedan, oui. Voilà, lé bon. Mèt in pé son luil. Ah, ou mèt in pé d'luil si lo fé. Ouais. Ah oui. Ah ouais, ouais. Ou la vi kan i mèt de luil si lo fé ? Oui. Néna in pé d'moun i èm bien mèt de luil si lo fé. Ah ben, i fo. Hein. C'est un art. Ouais, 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 ouais. La, ou gingn bien mèt de luil dan lo fé, ou ? Ah oui, ouais, mèt de fé, ouais, ouais, ouais. Oui, la. Sé in volay tann, sa, alor ? Ah oui, pa fé tann, sa. Li voi tout suit kan la fé bouyi, sa. Bah oui. Ben, li voi lé morso, lé... Ou la vi, ou ? Quoi ? Ke lo volay lé tann ? Ben oui, là, s'il est plus tendre, je sais pas, moi, hein. Sé in kok. Mais kok lé dir, sa ? Ben non, mais là, i fé, là, il est pas dur, ya. Ah bon ? Là, i fé, là, il est pas dur. Bann poul lé tann. Les poules, elles sont tendres. Mé akoz bann la parité ant lé zom é lé fanm, alor ? Mèm lé dir, la, lé tann. Mais parce qu'il faut toujours de la parité, c'est important pour qu'une société puisse bien fonctionner. Ah, d'accord. Toujours. Ou gingn lèv in boutèy de gaz, ou ? Ben écoute, un homme aussi, des fois, i gingn pa levé, hein ? Ah bon ? Ah, bien sûr. Ou gingn shanj la rou ? Ah ben bien sûr, mé i gingn shanj in rou, oui. Oui. Après. Non, rien, lé bon. D'accord. Bon. Ouais, sa, parske sinon, sa, konm i tourn, la, i travay. Ou anlèv lo foi, lo machin, tout suit, alor ? Ben, mi anlèv lo foi, ah, par rapor, sinon sa, kan i tourn, i trouv pi. Ah. Sa i kraz. Ah, i kraz. Talèr, kan mèm, mon zété, mi mèt son lo la, mi larg dési. La, ou larg dési. Eh, na lèr bon, hein, Julie, regard, hein. Ah oui. Lé bien kui, hein, na lèr bon, hein. Non, c'est très bien cuit. Nou rann lot foi, nou koné. Zézié. Zézié osi, i tir alor. Ah oui. Zézié i dir solman, li. Non, li fé pa dir sa. Sé kan ? La, la, bien la. Ouais, rod in foi. Comment ? Ouais, rod in foi. Ah non, pas du tout. Ce n'est pas, ah, voilà, ce n'est pas ma fonction, mais là, je veux bien aider. Ah bon, d'accord. Mé kan i di rod in foi, moin. La foi, on l'a ou on l'a pas. Hein ? Bon, moi, je ne cherche pas, je l'ai. Voilà. Mé épi, i rod in pé tout zafèr osi, sa, ou koné ? Ah ben, écoute, ben, chacun est libre de chercher ce qu'il veut. D'accord, lé bon. Moi, personnellement, je ne cherche pas. D'accord. Et qui cherche trouve. Ah ben, écoute, c'est ce qu'on dit, c'est ce qu'on dit. Voilà, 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 hein. Bon. É ou la vi, na lo san osi la, hein ? Ah oui. Hein ? Alors là... Eh, Cyclone, hein, ou la prévu lo san tout pou mèt dedan, alor ? Oui, lo san, é déza, na son zoignon vèr, na poiv, tout sa dedan. Ah, ou la mèt zoignon vèr, sèl, poiv dedan, alor. Ouais, ouais. Ou la asézone lo san déza. Oui, avèk do ri kui dedan. Ou la mèt do ri osi ? Oui. Ah, ou la mèt do ri dedan. Ah, mé sa lé bon, lé konm avan, mèm dan lontan. Mé mèm dan l'Est osi, i fé sa. Ah bon, dakor, alor, lé bon, lé bon. François, néna demoun la isi, hein, la mèt do ri dan lo san. Lé normal. Ah, lé normal, mé lé normal. Sé demoun de lot koté laba, i fé sa. Mé dan l'Est osi, mé i dan lé o i fé sa. Gard sa, François. Oui, exactement. Kan ou koup lo kolé lo volay, mé avan sa, dan in zasièt, ou mèt do ri, é konmsa, lo san, i tien tout ansanm. Lé vré, sa ? Bin, lé vré, ma granmèr i fézé sa, ma momon i fézé sa. Ouais. Apré, lé ékselan. O gou, tout sa. I mèt in ti pé pèrsi osi, mi kroi, apré. Voilà, mèt in ti pé zoignon vèr, sèl, poiv, do ri. Ékselan. Voilà. Ouais, ouais. Hein ? La, lé bon zoignon, alor, hein ? La, ou sa larg lo zoignon dedan. Ah, mé... Non, non, surtout pas, s'il te plaît. Ou fé kas out soulié ? Non, mé kas pa mé talon. Bin, vo myé pou ou. Si ou kas la. Parske apré, fo ranbours talon talèr. Ah la la. Ou na, ou koné in moun i répar talon ? Ah bin non, mé mi va gingn ashèt in ot. Ah, dakor. Ah oui. Ah, moin, mi néna in bonpé, mé pa talon. Ah, tu aimes bien, toi, les talons ? Ah, moin, talon. Non, mé talon, talon, talon. Talon, oui. Ouais, ouais. Oui, mé mi na talon shevi osi, hein. Mé nou, parske apré, ou na shevi ki anfl, kan ou na talon konmsa. É non, mé nou, nout problèm, zistoman, sé pou sa osi nou antann bien nout dé, parske nou lé ranpli de talon. Voilà. Voilà. Sé sa, nout talon. Moi, je suis talentueuse et tu, voilà, tu me donnes aussi les talons. Ouais, ouais. Voilà. É kisa na shevi, alor ? Ah ben, écoute, entre toi et moi, c'est gro shevi, pa ti shevi, é dan tout sa, sé ki lé talon ? Qui est talonné ? Ah ouais, ouais. Qui est talonné ? Bann kasé lé kuis, ah oui. Sa, isi, non, mé lé super shé ou. Hein. Parske vréman, lé anti-stress. Hein. É la, nou revoi vréman la kiltir. Atann, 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 hein. Hein. François, di ali, parl pa de sa, s'il te plaît. Oui, oui, parske i fo pa... Parl pa d'anti-stress. Non, mé ou na lé boul, ou pèz dési. Non, mé na poin sa isi. É sé sa lé bien, parske la, nou rovoi nout rasine lontan, nout kiltir, nout kari, donk, lo fé d'boi, nout tradision. Hein, du riz avec du sang dedans mélangé. Ah oui. Non, mé tradision, sa, hein. Sé vréman agréab. Ah. Non, mé ou regrèt pa le, koman dir sa, l'excès de l'Occident, de développement et tout ça. Mé mi vé dir ke nout kiltir, kan mèm, konparé a eux, mi pans ke sé ankor myé, koi. Ah, sé la not, ah, sé normal. La not, non, mi pans ke nou pé dir la not lé myé. La not lé myé. Pa bezoin nou la ont. Ah, lé gayar. La not lé méyèr. Lé gayar lé méyèr. Lé gayar. Lé pli méyèr. Voilà, voilà, hein. Lé méyèr, oui. Hein, faut qu'on fait comme ça, comme on dit, on est un peu chauvin, non ? Oui, un peu. Ben non, mais c'est du chauvinage, non ? Non, bann zorèy lé chauvin. Ah, nou, nou lé pa chauvin, nou lé rényoné. On fait un peu de chauvinage, de temps en temps. Mais non, absolument pas. On met en évidence et nous met surtout à l'honneur, ben, notre culture réunionnaise et nos atouts et nos qualités. Voilà. Mé mi pans ke i fo pa nou la ont. Non, nous ne devons pas avoir honte de notre culture. Nou devré pa avoir ont, oh, bien sûr. Mé mi trouv ke vréman, et justement, comme tu parles de culture, eh bien, de notre tradition à La Réunion, ben, m'a entendu sur des ondes là, bien connues de La Réunion ce matin, ben, na té pou dir que le chant du coq le matin, ou bien le bruit des animaux, i gêne koméla. Mais nous, à La Réunion, nous l'avons toujours vécu avec ça. Donc, moi, mi pans que cet aspect rustique de La Réunion, ben, c'est quelque chose qui doit toujours être maintenu. C'est important. In papang. In papang. In papang. In papang, hein, oiseau endémique de La Réunion. Donc voilà, préservons tout ça, les enfants. Préservons. Ok. Invité lui-même. Voilà. Ah, Christian invité lui-même. Ouais. Voilà. Et, ah, c'est quoi, quelque chose à mettre dedans, Esther ? Poiv, lay, zinzanm, jirof. Akoz néna in koulèr konmsa, sa, parske lo mélanz tout avèk ? Oui, sa sé lé dé zépis ladan. Ah, lé dé zépis. Néna dé kok. Néna in zépis pou, kan i kraz, i kraz, in zépis pou lot, in zépis pou lot. Ah bon, dakor. Voilà. Sak kok néna son zépis. Mé bon, omoin mèm dan marmit la, hein, li la pa jalou. Shakinn la sienn. Ouais, ouais, c'est comme dans le partage d'un terrain entre familles, ça. Il faut pas, il faut que tout est équitable, hein, voilà. Il faut l'équitable. Voilà, hein. N'est-ce pas ? Voilà. D'ailleurs, à la fin, nou va fé in interview dé kok pou voir si lavé asé de zépis pou zot. Voilà, voilà. Sinon, i fodra li sa plinn ali a son notèr. Ah oui, sinon, i va alé voir notèr. Voilà, là, donc, on a rajouté, donc, toutes bonnes épices. On laisse aller au milieu comme ça, alors. Apré, mi tourn avèk. Apré, ou tourn avèk ? Voilà. Voilà. Alé, bon, mèt son lay, mèt son tomat avèk safran. Ouais. É apré, bon. Mi rousi ali, apré mèt in ti pé dolo. Ti pé dolo, hein, parske mi oi lo kok la. É lé tann, hein. Lé tann. Ah oui. Eh ben. Sa i kui vit fé, sa. Na kat pat. Na kat pat ladan. Nous pouvons affirmer, c'est une cyclonade. Une cyclonade. C'est la cyclonade du jour. Oui, tout à fait. Le mot est dit. Alors, sa, tomat ? Ouais, mèt in pé tomat. In pé tomat dedan. Hein, tomat koupé an gro morso, hein. Ah oui, kréol, sa. Sa, kréol, sé tomat koupé konmsa, la. Voilà, sé bon. É ou fé konm bann kréol dan lo sid, ou mèt pa bonpé tomat, oubien ou mèt tomat, ou ? Ah, si ou di kréol, sé kréol, hein. Kan i mèt tomat, mèt tomat. Ah ouais, ouais. Mais il est d'accord. D'accord. Il faut bien mettre tomate. Faut bien mettre tomate. Ah oui. Ah oui, hein. Là, c'est un peu, là. La couleur est jolie, hein ? Ah oui. Kan di safran kréol, sé kréol, hein. Voilà. Apré, on va rajouter un petit peu de piment. Piment encore, hein, un petit peu. Voilà. On va rajouter après. Le thym. Le thym. Le thym lé la. Le thym. Bon, lé pa tro manèv. Ou manz in morso, Zézié. Ah ouais, dan lo shas-moush. Bah. Ou la gingn bon métié. Bah, dan la kuizine, bah, i fo, ben, i fo suiv lo travay, i fo. Bah, voilà. Voilà. Hein ? I fo. Eh, donn in kou, Julie, donn ali in kou, la, ma gard si Julie i gingn shas-moush, la. Ou gingn shas-moush ? Non, non, shas-moush sur lo viann, parske, hein, ou fé in gro plan, la. Arèt, arèt. Ah non, lé bon, sa, sé in moush, hein. Di pa sa pou manzé. Ça m'occupe quand je mange. Sé pa ramo, la, non ? Ah oui. Non, sé pa fèt dé ramo, la, non ? Ah, le thym. Ah, faut pas arriver, là. Le thym. É ou la, gard ali konmsa, alor. Ouais. Ouais. Avèk son boi. Avèk son boi dedan, la. Ouais. Apré, i tir oubien i manz avèk ? Apré, i anlèv talèr, kan... Apré, i anlèv talèr, pétèt. Oui. Hein, pétèt. Hein, si néna lo tan. Sinon, ou pé lès dedan, hein, zèm pa. Kan ou sèrv, apré, ou sèrv, ou san lo tin, san lo boi de tin. Ouais. Voilà, ouais, konm i di, la. La, ouais. La, ou rajout dolo, hein. Ouais, in ti pé dolo, hein. Mé fo bien dir, banna, sé dolo k'ou la fé bouyir avan, hein. Voilà. Promié bouyir, apré, nou va mèt dan... In ti pé. Voilà, voilà, hein. Mé pa bonpé parske lo, voilà, lé... Lé bon, hein. Julie, sé dolo k'ou la fé bouyir. Oui. Alor, dolo i bouy a konbien de degré ? 180. 100 degrés. Ah oui, pourquoi je parle de 180, moi ? Ah. À 100 degrés ébullition. Ouais, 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 hein. Mé sa i dépan. Pourquoi ? Mé lé fo, konplètman fo. Tout sak ou la rakonté a lékol lé fo. Donc, il peut être aussi 180, alors ? Non, pa 180, zamé, non. Mé dolo la, hein, i bouy pa forséman a 100 degré. Alors, il boit combien ? Ça dépend de la pression atmosphérique. Oui, ça dépend d'où tu es, en effet. En altitude, l'eau bout avec température moindre. Puisque la pression atmosphérique au niveau de la mer est de 1015 hectopascals, oui, et plus on monte, moins il y a de pression atmosphérique, d'accord, et moins il y a de température pour que l'eau puisse bouillir. Donc on peut avoir de l'eau qui bouille à 80 ou à 85 degrés. Mais pas plus. Pas plus. Mais enfin, tout dépend. Si tu montes très haut, l'eau bout plus rapidement encore. D'accord. Tu comprends ? C'est en fonction de la pression atmosphérique. Ah ben, c'est super, ça. Ah, tu vois, ou la aprann in afèr zordi. Ah oui, c'est super. Et la pression atmosphérique au niveau de la mer, c'est la pression atmosphérique de référence, oui, et c'est 1015 hectopascals. Hectopascals. Voilà. D'accord. Voilà. Bravo. Voilà, bravo. Voilà. Ben, bon, hein. C'est bien. Di mèrsi, mésyé Moin. La, lo kari la, an éboulision la, la mi mèt ali. Ou mèt lé ti zaba la. Voilà, zaba, apré mèt lo san an mèm tan. Voilà. Voilà. É la, lo san. Lo san. Rapèl anou in ti kou kosa ou mèt dan lo san la, la. Alor, dori, zoignon vèr, lay é poiv avèk de sèl. Donk ou asézone lo san la, hein. Asézone, voilà. Ah ouais, hein. Donk, li la koagilé in ti pé la, la. Voilà, avèk lo ri dedan. Ou la vi, hein, atann, atann, in gro plan la. Ouais, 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 nou voi lo ri la, nou voi lo ri o fon la, ouais. Voilà. Tu vois ça ? Ou mèt rapid bien la. Sa i ansou la. É la, ou la dan antié konmsa dedan ? Konmsa antié, dan milié dolo. Dan milié ? Voilà. Ah ouais. Dési la. Mé apré, ou va tourn pi apré la ? Non, non, la sé konmsa mèm. Talèr i anlèv. Talèr i anlèv alor, hein ? Voilà. É apré, ou koup ali an morso. Voilà. Ah. In morso de san pou ou. D'accord. C'est bon ? Un morceau de sang pour moi. In morso de san pou ou. Je deviens vampire. Mé lé kui la, épi bon. Kosa la fé la, ou la trouv in shasèr de moush ? Bah oui, néna in shasèr de moush. Ah bah ouais, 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 in shasèr de moush. Non, mé i vo myé dir shasèr ke shasé, parske défoi ou pé tronpé. Ah ouais, ouais. Voilà. Ou pé shasé lé moush osi. Non, lé pa évidan de dir se mo-la. Sé tomat i donn sashé. Tomat i donn sashé. Ah bon, d'accord. Sé in ti mo pa évidan a dir, ke la lang i pé mal prann, bien sûr. Non, mé li fé sa bien. Gard sa, sé avèk amour, sé... Ou fé sa avèk amour. C'est une bénédiction. C'est un chasseur de mouches professionnel. Exactement. Hein ? Voilà. Eh, di pa non, parske tu le vaux bien. É sa, ti gingn pa fé konm moin. Voilà. Voilà. Eh, mé ali, an atandan, la, li va bien manzé, li, parske li la protézé sé légim é son poison. Èske zot i poura dir otan, zot ? Alor. Ah oui, sa, la, i mank lé zingrédian. La, nou pas a la dézièm étap, la pli inportan. Apré, i rès la troizièm étap, sétadir manzé, hein. Dézièm étap, sé fé kui, alor. Ah ben oui. Donk la, zot sa fé kui manzé vréman. Ah ben oui, mé ouais. É apré, nou manz vréman. On espère. Bon, ben, ékout. C'est un cari de poisson ou un cari piment ? Les deux. Les deux, les deux. À la créole, à la créole. Un vrai cari de poisson à la créole. Comme il aime manger. Konmsa, li fé sa manzé isi, li la zamé manzé. Mé la, on va mettre le temps. Là, ça se passe, hein. Il faut bien rigoler, hein. On n'a pas le temps, des fois. On va regarder. On dirait une confiture, là. Ouais, confiture tomate. Confiture tomate, hein. Mé li lé pa prévu pou in konfitir, la, li lé prévu pou in bon kari poison. Eh bon. Alors, Géraud, dis-moi, est-ce que ça se passe bien ? Ah, il se passe très bien. Mi dizé ke la, nou lé pa dan la spésialité konfitir, nou, hein. Nou lé antrin de fèr in bon kari poison. Li lé an bone min, sa, nou lé sir. Et les mains de qui ? Celle de Nicole, elle est là, elle est à l'œuvre. La, le poison sa noyé, non ? En tout cas, ah oui, c'est vraiment une belle leçon, hein, parce que là, tout la bande est assise autour, i rogard. Enfin, debout autour. Et apprécie. Debout, et apprécie l'odeur. On assiste. Non, mais c'est très rare, on voit, nous, on passe à table, on mange. Mais là, je vois comment... Et aujourd'hui, ça fait la même chose. Non, mais la même chose, ça mange. Ça mange, et puis je regarde comment ça... La accompagne. Ah bon ? Avec le poisson. Bah oui. Non, mais c'est très bien, très bien. Excellent. Alor, kosa ou la rajouté ? Ma rajout in ti pé d'sèl. Ah bon ? Bin, in ti pé d'sèl, parske i mank. I mank in ti pé d'sèl. Ouais. Ah, mi oi out morso de san dedan la. Voilà, voilà. Ah, lé sou le fé, mé mi oi ali la, hein, sou la... Fé in ti pé la fimé, voilà. Ékart in ti pé la fimé la. Voilà. Mi oi ali in ti pé plis. Mé dizon, in gro morso la viann. Hein ? É apré, ou koup ali par morso apré ? Apré, ou koup par morso, ou mèt dan in ti pla la. Apré sa, in ti pé zoignon vèr dsi. Apré sa, sa sé in ti kadiak. Voilà, in ti apéritif, in ti kadiak ou in ti, hein, François, ou la vi, li la prévi tout son afèr, li, hein. Alor, le san, li sa koup an ti morso, in ti morso zoignon vèr dsi. Ah, ouais, ouais, ouais. Apré, ke sa boir in ti kou, voilà, avèk in, isi, non, isi, nou boi pa, mé nou pé imaziné pou demoun i boi. Voilà, nou imazine, hein. Pou demoun i boi. Vien voir sa. Waouh. Oh, joli. On diré in gro stèk la viann, hein ? Ben, in gro stèk de san. De san. San koi ? Voilà. Li tèrmine ali, apré, i fo pa, koi. Exactement ça. Fo pa tourné. La, li mèt lo poison, la, lé parti, la. La, lé parti, la. Donk la, kosa ou la di azot fé, la ? Ah, anfin, sé zot mèm la fé, parske mi vé pa anbrouy azot, parske zot la komansé. Mé la, li pran lo poison délikatman. Li mèt in pé de sos dsi. Li pran lo tan. C'est comme une rose. Ah, voilà, comme une rose. Si on la prend mal, ben, elle te pique. Ben voilà. Le poisson, c'est pas bon. Il est saisi. Ou gingn in stèk, bien, non ? Sé pa, di amoin koup, koup. Sé in stèk de san. Sa, sé le san ke li la asézoné se matin, kan li la koup le, dirèkteman, hein. Ladan, na sèl, poiv, zoignon, lay é zoignon vèr. É la, apré, li la mèt dan le kari. É la, ou koup konmsa, in ti morso pou fé in ti apéro, hein. Voilà. É la, hein, fé lapéro, la. Toto, ou la vi sa ? Bien. Ah oui, hein. Mé néna in bonpé de san kan mèm pou ariv la, non ? Dé kok ? Poison la pri la plas, la. Tout le poison la pri la plas ? Ah oui. Ah oui, shakinn la pri zot plas, é la, li atann ki kui. Lé bon. Rajout de lo ? Lé bon. Tu sais qu'il était bien décongelé, hein. Hein ? Il était bien, bien, bien décongelé. Ah ouais. Mais quand je couvre là, je mets pas énormément d'eau, hein. Ouais. Là, c'est bon, là. Parce que quand je vais mettre le massalé dessus, ouais, ouais, il faut que ça soit mélangé. Ah, d'accord. Voilà. É ben voilà, tout la pri zot plas. É la, nou lé parti. La sos la pa bat le poison. Ah ben non, la, sé masalé, sa rajout dedan, hein. Ouais, ça, c'est du massalé. Voilà, le massalé, une bonne petite chose, là. Donc, il faut préciser que c'est quand même le massalé de Mamie Charlette, hein ? Voilà. Hein ? Hein ? Non, fine mèt de luil, sé bon. Ben, fine fé bouyi ali, nou oir anou dedan. Ouais, oir aou dedan. Oir amoin dedan, la, oui. Sé bon. Bon. Banna fine fé zot kari poison laba, zot, hein. Non, pa ti vit son kari poison, d'accord, voilà, parske son kari poison, de lot koté, fera l'objet d'un petit plaisir créole, hein. Ok, voilà. Voilà, é sé François ki s'en occupe, d'ailleurs. D'accord. Hein ? Bon, par kont, la, nou sa suiv aou. Nou sa suiv aou, bien, voilà, koman sa fé la, hein. Bon, la mèm sa fé, mèt mon marmit shofé. Ouais. Sa mèt de luil. Sa mèt mon zoignon, mon zépis, konm la di otèr la. Ouais. Zinzanm mang, apré ti zinzanm péi osi, hein. Ouais. Krazé èk lay, ouais, piman, épi dé ti fèy koiva dedan avèk tomat é safran. Mé bon, ben alon, nou va oir sa, alé, non ? Le tin. Bon, alé. Alé, ouais. Alé, sé parti. Sé bon, hein ? Sé bon konm d'or. Sé bon. Sa va vit, hein ? Ou la gouté, ou ? La fine gouté, lé bon, hein ? Bon, le san, hein ? Avèk de ri dedan. Ben. Épi dan le kari poulé. Voilà, voilà, voilà. De luil dan marmit. Zoignon. In gran klasik, hein, de luil, zoignon. Fé revenir ali. Voilà. Ah ben, ti kou mon zépis apré, hein. Mèt la. Sa, zinzanm mang. Ouais. Sa, piman é zinzanm péi. Ouais. Lay. É bon, alor. Ok, François, ou la vi ke li lé pa tro piman, li, hein. Non. Hein, sa va, non, non, hein, non, li lé... Ouais, ouais. Ou mèt a koté piman. Ouais, ouais. Toto sera pa tro son kamarad. Non, Toto, sé pa son kamarad. D'accord. Li rouzi bien lé zoignon, hein. Ouais. Poison la, shakinn son zépis. Prépar, ma kraz in zépis pou in poison, pou le dé, pou le troi, koi. Ah bon, shakinn son zépis. Apré, nou mèt tout avèk. Ah bon, voilà, shakinn son zépis. Ah ouais, ouais, ou fé konmsa, ou. Bah oui, la, pou le kok, parèy, shakinn son zépis. Parèy, voilà. Bon, la poin zalou. La poin zalou. Ah bon, d'accord. Ou fé pi poison, la, ou kraz lé zépis, di sa sé pou ou, sa sé pou lot, sa sé pou lot. Voilà, apré, ou mèt tout avèk. Alé, bon, ok. Ou la vi koman li fé, hein, li la pa zalou, li kraz lé zépis pou in poison. Ah. Li di lo poison, sé moin, hein. Non, lo poison fine mor, hein. Mé li di kan mèm, lo poison, sa sé out zépis. Voilà. Apré, lo rès, sé pou lézot. Sa, lo rès, sé pou lézot. Soi pa zalou. Voilà. Voilà. Alor, la, lé zépis. Lay. Lay. Zinzanm. Zinzanm mang. Ouais. Zinzanm mang, hein. Voilà. Apré, pli tar, mèt dé ti fèy konbava. Dakor. É ladan, dan lay osi, avèk piman, hein. Oui, dan lay osi. De sèl, mé pa tro, hein. De sèl, non, pa tro. Pa ankor, konm la ? Talèr. Talèr. Ouais. Mé ou mèt pa poiv, ou la, kan ou fé sa ? Ah non. Hein, konbien piman, mèt pa poiv ? Non, mi mèt pa. Hein ? Non, non, non. Lé bon, alor ? Non, néna ke lay, oui, lay é son zinzanm, sé tou. Ah bon, dakor. Ah oui. Voilà. Tomat ? Tomat, zoignon vèr talèr. Zoignon vèr pou talèr, hein ? Ouais. Sa, la, bin, in pé zoignon vèr, ay, ay, ay. Pa grav. Oui, i va alé in ti pé andan, bin. Bernard, ah, ou sa mèt dori o fé, alor ? Bin, sa va mèt in pé dori o fé. Hein. Bin. Sé bon, alor ? Non, asé pou tout lo moun. Ah oui, hein ? Na larjman asé pou tout lo moun, la, hein ? Ah, pa de problèm, hein ? An fèt, lo ri, la, hein, sé sinp. 1 kilo, sé pou 10 pèrsone. Ouais. 2 kilo, sé pou 20. Normalman, é la, nou lé a 20, 22, 23, donk 2 kilo é dmi nora sifizan, mé la, ou la mèt omoin 3 kilo, la. Non, 2 kilo 500. Ah ouais, mé donk, ou na koi, 25 pèrsone fasilman, hein ? Sé 150 gram par pèrsone. Ah, 100 gram. 100 gram. Ouais, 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 ouais. 150 gram, sé pou demoun konm, non, pa konm ou. Ou vé lavé ? Non. Non, non, mé la, sa ou ? Pa konm moin. Domandé si ou vé lavé. Non, mé la, sa, non, mé li oz kan mèm, non ? Koman ? Li oz in pé, hein. Ah bin. Ouais, ouais, ouais. Rogard koman li lav sa, hein. Non, mé la, ma mèr, li signal la ou sé sot tanpon, sa. Ah, é alor ? Konm moin. Hein ? Bon, dakor, alor. La, ou la fé safran ? Ah, moin, mi mèt pa lo boi. Mi mèt, mi kas in ti pé konmsa. Ouais. Mèt pa lo boi. Voilà. Voilà. Mèt in ti pé dolo, moin, shèf. Fo mèt in ti pé dolo pou déglas ali, la. Voilà, déglas in ti pé, apré mi touf ali. Voilà. Mi mèt mon kouvèrk dsi. Li osi mèt in ti pé dolo, li, pou déglasé. Mé Toto i ranplas dolo par luil. Oui. Sé pou sa ke li na pa bezoin. Hein ? In ti pé dolo pou déglasé, hein ? Déglasé, ouais. La, lo poison, talèr la, konm mi mèt la. Mi sa gout de sèl avan, dan lavan, hein. É voilà. Apré, mi mèt lo poison dedan, parske li gingn pi tourné apré kan lo poison lé dedan, li kraz. Voilà. La, mi gout lo sèl talèr, mi lès in ti pé kouvèr. Mi gout in ti pé la sos. Mi gout in ti pé la sos pou voir si na asé de sèl. Dakor. Apré, mi lès lo poison. La, ou kouv ali pou ke lo tomat i kui, la. Voilà. Voilà. Sa. Ou la vi sa ? É, demoun isi la osi, isi, i kui konmsa ? Moin, zamé réisi a fé de poison. Ah bon ? Poukoi ? Parske poison i ariv pa ziska Cilaos ? Si, sé ma madam i fé. Ah, madam i fé. Ouais, poison. Ah, bon. Mé moin, mi ariv pa, moin. Bin, fé in ti koukou madam, alor. Profit. Koukou madam. Ah, li travay la. Bin, li va voir lo soir. Hein ? Li dor, lo soir. Tro fatigé. A 20 èr lo soir. Li dor. Hein, li dor osi ? Mé lé foutu, alor, koman ou pé fé avèk madam i dor lo soir konmsa ? Lo matin, li révèy 4 èr édmi. Ah bon, mé lo matin, ah oui, li dor ? Non, moin, sé parèy, mi révèy 4 èr édmi. Ah bon, dakor, alor, parske la zourné ? La zourné, moin na boi pou koupé. Hein ? La zourné, moin na boi pou koupé. Ah, ou koup de boi, alor, laba, alor ? Kèl boi ou koup, la ? Filao, zakasia. Ah ouais. É ou vann de boi la-o ? Non, sé pou marshé kouvèr. Ah, pou lo marshé kouvèr ? Ouais. Ah bon, dakor, alor, ok. É i vann de boi ousa la-o, la, marshé kouvèr ? Oui, oui. Ah bon ? Demoun i ashèt bonpé de boi la-o ? Ba, tanzantan, kan i fé fré. Kan i fé fré, i shof bonpé, ba, voilà, i fé o boi. Ouais. Ah, bon, bon, alor, ok. Ah, ou sé koman, ou ? Moin, plito, moin, out non, la ? Eric. Eric. Oui. Eric koman ? Payet. Eric Payet. Ouais. Mé bonpé Payet la osi, la, osi. Ba, la, ou na rienk sa mèm. Na rienk sa mèm. Alor, ou rajout in ti pé de sèl, hein ? Ouais, mi rajout. Apré, té lès mèt lo poison. Ouais. La, mi gout in ti kou la sos avan. La, ou sa mèt lo poison, la ? Ouais. Voilà. Tomat la fine bien, machin. La, mi poz dé morso dedan. La tèt, ma lès antié. Koman ? La tèt, la tèt, ou lès antié, alor ? Oui, la, la. Voilà, sé antié. Oui, an mèt dan marmit. É kisa sa i manz la tèt la antié ? Ah bin, lé madam. Ah bin, madam, alor, i manz la tèt poison, alor. Sé la tèt poison. Bon, dakor, ok. Ouais, in ti koukou a Morgane, alor. Alé, ti koukou, Morgane. Big up. La, mi tourn. La, dé kou la fine mèt tout dedan, ou tourn in kou konmsa. Voilà, mi tourn in pé konmsa. É sé la dernièr foi sa tourné ? Sé dernièr foi sa, hein. Eh, mé di pa moin dernièr foi sa tourné. Non. Ah, kan té jenn, té tourn bonpé, ou ? Oui. Non, kan té jenn, hein. I tourn pa. Non, pi mintnan. Pi mintnan. Pi mintnan, pi mintnan, hein. Alé, kan té jenn, té tourn bonpé, li. Bin, é koméla, nou, rienk poison, li tourn dan marmit. Bin, koméla, rienk sa mèm, i rès sa ou fé, hein. Ouais, kan mèm. Tourn poison dan marmit. Tourn marmit, tourn poison. La, lé bon, la, hein, la fine bien, machin, li, tout lé zépis, la sos fine bien rant dedan, hein. Hein ? On peut mettre un peu dans la tête. Ah, la koulèr lé zoli, hein. La koulèr lé zoli, hein. La koulèr lé zoli. Ah ouais. Apré, la, mi trap lé zorèy. É la, sa sé pou ali apré, hein. Apré, apré. Lé bon, la, hein. Bin, lé bon, bin, ékout, mi lès azot, alor. Ok. Alé, bon, ou kouv ali. Voilà. Voilà, é la, lès kui, hein. Mé sa, lé tann, sa lé pa tro dir, hein. Pa tro dir, sa. Ah ouais, ouais. Sa, si la, son ji dolo, son lo, parske poison la, son lo osi, hein. Ah ouais. Kan li fine la, son lo, nou gard in ti kou. Kui in ti kou pou voir. Ouais. Apré, nou anlèv. Bon, lé bon. Apré, nou mèt in ti pé dolo si zamé i mank in ti pé. In ti pé dolo, in ti pé mèm. In ti pé. Zis pou gingn dékros lo fon. Voilà. Dékros lo fon, hein. Lé bon. La, mèrsi, la fine in ti pé. Lé bon. Pi la, son lo, mèt la, pi la, son lo, ya, hein. É la, ou la koi, dé fèy konbava konmsa dedan. Ah, voilà, konmsa la. Ou la, konmsa, ou kraz pa li, li vien. Non, non. La, li gingn son gou, li gingn son gou, alor. Ouais, apré, in ti pé dolo. Ah bon, dakor, hein. In ti pé, in ti pé dolo. Par kont, i mank in ti pé de sèl, mèt in ti pé dolo dan lo sèl. In ti pé dolo dan lo sèl, alor, ouais, sé... Ouais, lo sèl, mé de sèl dan dolo, hein, sa dépan selon, hein. Voilà. Voilà. In ti pé, kan ti pé, kan ti pé. Voilà, lé bon. Fo gingn la sos, sa. Fo gingn la sos, hein. Ah. Ouais, parske li di in sos poison. In sos poison. É in kari poison, la pa tro de sos, hein. Ah, mi rédui, mi la fé pi, mi mèt pi kuiyèr dedan, hein. Mèt pi kuiyèr dedan, la, ditou. La, mi la éséy koman fèrmé. Bernard, vien voir sa koman lé zoli. Tranp in pé lo fèy, voilà. Pa mové, sa, la, hein ? Ah ouais. Hein ? Sa, siklone, sa ? Sa, siklone, sa. Ou la vi son non ? Eh, sa, siklone, sa, ouais. Mé pardon. Pa grav. Voilà. Ah, lo fèy konbava tranpé dedan, la, li lé bon. Sa fé sa, ou la ? La, mé sa fout dan lo fé, i zèt pa, ouais. Pa fé lo marmit osi an mèm tan. Pa fé lo kari dedan. Lo boi lo tin. Lo boi lo tin. Li trap lo boi lo tin, li mèt dan lo fé, li. Li trap lo boi lo tin, li mèt dan lo fé pou gingn lo fé, gingn lodèr lo tin. Hein ? Non, mé sa, ti plézant, tout la. Sa va, i komans koagilé ? Ça commence à venir, ouais. Hein. Ou pétèt fo la sos i épési in ti pé. Il faut qu'il épaississe, il faut pas qu'elle soit comme ça. Là, elle est trop fluide. Donk sé pou sa ke ou la lès la kouvèrtir de koté. Voilà. Hein ? Pour que ça évapore et que... Konm di kréol, i sèk in pé. Voilà, c'est ça. Ah, i sèk in pé, comme on dit. Sèk in pé, hein ? Voilà. Parce qu'après, la sauce, il faut qu'elle soit onctueuse, pas en l'eau. Voilà. Hein, hein ? Ouais, ouais. Ou koné lo rou ? Lo rou ? Lo rou, oui, lo rou. Ou koné pa lo rou ? Non. Ouais, ouais, hein. Ben, c'est ce que fait le paon quand il rouvre sa queue, là. La roue. Ouais, mais là, celle-là, ça s'appelle le roux. D'accord. Le roux, c'est quand on fait un civet, eh ben, on prend un petit peu de maïzena ou bien de la poudre manioc ici, on mélange avec un petit peu de farine. D'accord, tu mélanges, ouais. Voilà. Et des gens, à la fin, quand on voit que out viann lé kui, out poison lé kui, et que na ankor tro dolo. Oui, tu mets ça dedans. Voilà. Pour que ça... Maintenant, on connaît le roux. Voilà. Hein, voilà. Ça épaissit, en français, ça s'appelle le roux, hein. Ouais. Voilà. Ça épaissit la sauce. Voilà. Poison, poison fini. La, mi sa anlèv su lo fé. Regard. Ouais. On secoue un petit peu. Voilà. Là. Apré, talèr, ti zoignon vèr, talèr, lès ali in ti pé, koman dir sa, friti in ti pé. La sos désann in ti pé. Oui, mé la, in ti pé zoignon vèr dsi. Lé bon, alor. Konm avèk lo kari, sé parèy. Lé bon. Zoignon vèr. Apré, nou mèt si la tab. Bonsoir. Sa, nou la pankor fini, nou manz pankor, nou, la. Non, non, mé kan nou va manzé, nou va manzé. Sera bon. Voilà. Lanti Cilaos. Christophe, kosa ou fé la ? Alor, lanti Cilaos. Lanti Cilaos. É lanti Cilaos, néna in préparasion, in ti téknik pou sa. Ah bon ? Mi vien aprann la. Ah ouais, ou vien aprann, sa fé tout de suite ? Ah oui, mé atann. Ah, ou aprann in morso, ou shant tout de suite. La, ou aprann lanti Cilaos, ou fé tout de suite. Sé sa. É sa, sé konm talèr, mi sa aprann in morso, mi fé tout de suite. Talèr, sa fé in morso tout de suite osi, alor ? Ouais, tout à fait. Lé bon, lé bon, lé bon. Tout de suite, tout de suite. Dakor, alor. É la, mi apèl lo gars Cilaos. Ou apèl lo gars Cilaos. Ah oui, mé sé li, sa, li la. Li di, marmit lontan pou ki bon manzé. Ah bon ? Sé vré, sa ? Bah oui, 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 ah oui. Li koné, li koné, li koné. Sirtou si boi. Si boi, oui, sirtou, sirtou, la. La, sa fé lanti Cilaos, la, hein ? Bon, mi fé in ti big up pou mon ti fami la mézon. Ah. In big up pou Hibiscus. É mon bann dalon, sé Benoît é Vétiver. Hibiscus, sé ki ? É in ti boutik, é mi aprési, bin, laba, é trankil. Avèk modérasion, bien, pa tro ? Pa tro, pa tro. Pa tro modérasion ? Mé le mésyé lé trankil. Amoin ? Voilà, ouais. Amoin, mé modérasion. Modérasion. Mé pa tro, pa tro sa. Ok, alor, lé bon. Alé, big up. Alé. La, sé koi la, Jean-Claude ? Lanti, la, lanti Silaos, la. Lanti Silaos. Ah bon, in landroi, ou koné ousa la, oh ? Bon, alor, lé parèy, in, mé tien a présizé kan mèm, in, sé ke shakinn na sa fason de fèr son lanti. Mé parèy, la baz la pli tradisionèl, la pli sinp. Sé, ba, mi atann kan Christophe i ariv, konmsa, an mèm tan. Ah bon, vé dir, mi ésplik apépré. Bon, bin, moin, bin voilà, konm Christophe i vien de fèr, Christophe i vien de mèt, voilà, Christophe lé la, Christophe i vien de mèt luil. Ouais. Lé vré ke nou la in ti pé fimé, mé sé normal, sé fé d'boi osi, in. Ouais, bien sir. É d'ayèr, in lanti o fé d'boi lé méyèr, in, parske dési d'gaz, bon, ni fé, parske si nou na poin loportinité d'avoir in kuizine o boi. Ouais, ouais. Mé la, nou na loportinité de kuizine ali dési in fé d'boi. Christophe i vien de mèt in pé d'luil dan la marmit. Ouais, ouais. Donk, zis apré, la, tout de suit, la, mèt lé zoignon. La, tout de suit, zoignon. Fé revnir, in. Zoignon, Christophe. Ouais. Voilà. Avèk lay, sa ? In ti pé d'lay, bin voilà, in ti pé d'lay. Ouais. É apré, dèrièr, nou mèt in, bin, atann, kan Christophe i apré, voilà. Avèk la fimé. Ouais. É donk, apré, nou, oui, atann, éskizé. Donk, apré, nou va, in, Christophe ? Oui, oui, mé la, apré, la, nou lès bien, parske la, i fo li tourn in ti pé plis. Ba oui, na la konmsa, nou fé rozir in ti pé lé zoignon, nou, in. Ouais, ouais, voilà. Le tan i rozi in ti pé. Apré, nou mèt in ti pé de safran. Ouais. Voilà. Nou va mèt le sèl. Ouais. Alor, mèt pa de poiv dedan la ? Ah non, sirtou pa, na in pé, ah, sa, na in pé, alor, bonèr, parèy, sa, mi kas lé kui, in, nou la dalon. Na inn i di amoin, Christophe, d'ayèr, mi vé pa rakonté, mé sé Christophe i di amoin, alor, mèt poiv ladan. Mi di, poukosa mèt poiv donk, akoz sa gonfl le lanti ? Ah, poiv i fé gonflé ? Non, non, mé li i di amoin sa. Ah bon ? Oui, non, non. Non, mé atann, mé Ali. Non, mé nou, mé atann, mé Ali, mi vien konèt ali, donk la, voilà, zordi, la, li lé antrin aprann amoin. Non, mé li koné, li koné. Kan mi sa fé oir mon madam koman mi sa fé lanti Silaos. Ouais. Té, bin, ali mèm sa pa revnir. Fé in ti koukou, don. Bin, Nathalie, koukou, in. Je t'aime. Oui, je t'aime. Voilà. Bien sûr, bien sûr, je t'aime. Et tout à fait. Voilà. Donk, kan va gouté le ti lanti, ma mèm ti barkèt, la proshèn foi. Ah, bin, exactement. Sa mont Silaos, ou koné. Lé bon, lé bon, lé bon. Alor, parèy, Jean-Claude, konm li fé. Oui. La, nou fé, voilà, nou fé, voilà, la, la. La, le sèl, fo pa mèt, in ? Non, pankor, pankor. Apré, na in pé, di amoin, Gino, i mèt tin dedan ou mèt pa ? Mi di, ba, sa i dépan dé gou. Na dé sèrtin pèrsone i èm bien. É amoin, pèrsonèlman, konm mi fé la kaz, mi mèt pa, moin. Mèt pa. Mé la, bon, pou le kou, vi ke nou, la mazorité i anport. Ah bon, non, mé nou mèt pa. Non, si, nou mèt, atann, la di mèt, la di mèt. Atann, ou le tin ou san le tin ? Ah bin, ékout, moin, dabitid, mi mèt le tin. Mé konm mi koné pa le lanti de Silaos, é bin, parske i paré ke sa i donn bon tin. Bin, aparaman. Voilà, voilà, voilà. Mé lésansièl, sé ki donn le gou sirtou. Parske le tin, mi koné pa, mé le gou, mi vé. Alor, donk, ba, mi ranplas Christophe in ti instan pou tourn in ti pé le tan. Voilà. Mé la, nou na vréman in koman i di, in Silaosien. Silaosien. In Silaosien. É donk, pou le kou, la, parèy, le lanti la. Mi antann bonèr kan banna té pou éséy rod in ti pé la manièr de fèr. Ouais, ouais. Mi antann néna inn i di, mé normalman, i fé bouyir sa. Mi di, atann, zamé, zamé fé pa bouyir lanti Silaos. Zamé ? Non, lanti Silaos, kan ou fine fé konmsa la, la, mi té pa si fine mèt le sèl, in, par kont, in. Li pankor mèt le sèl la. Voilà. Non, la pankor mèt le sèl. Voilà, kan fine mèt le sèl, li fine lavé, bin, nou bat le lanti dirèkteman dedan. É mèt lo dedan tout de suit ? Non, nou bat le lanti dedan, nou tourn ali in pé. Apré, la, nou mèt lo, nou razout apépré la doz. É apré, nou lès ali kuir. Ah, dakor. É la, piske ti parl de Silaos, bin, nou va profité pou fé in ti koukou osi, bin, ma madam, lé zanfan, gro bizou, tout la fami. Bin, mi èm azot, koi. Ah, mèrsi, mèrsi, mèrsi. Alor, Lulu, ou la rozoinn anou ? Ah oui, oui, bin, mi oi mon kamarad Gino la pou fé son lanti la, bin, lé gagnan, bin. Ah, lanti Silaos konmsa la, in. Mi savé pa ke lanti Silaos, sété pa konpliké a fèr. Sof ke i fo bien pétèt dozé lo, non ? Non, lé pa konpliké, mé i fo, voilà. Apré, i dépan la kantité de lanti osi. Ouais, ouais. Si, i dépan, konm la, nou sa fé apépré 1 kilo, bin, nou mèt, nou va voir an fonksion. Nou va voir, nou va voir, nou va voir, in. Lé bon, alor, in. Ah non, mé moin, té koné pa, moin, an tou ka, le lanti Silaos. Mé astèr, moin lé sir, mi sa ashté. Astèr, ou koné ? Ah, mi sa ashté, astèr, parske mi sa aprann koman fèr, moin, la. É la, i gingn pa bès le fé, la. In. Donk, vé dir, si anou mèm èt asé rapid, pé pa brilé, in. Ouais. Voilà, i ariv. Ah, la, la fine lavé, é la, i razout ali dedan konmsa. Voilà, nou la. Gino, é la ou di amoin ou lé optimis, Bin si. Ah, arèt, oh. La fimé. Gard sa. Sa i fé la grimas. Mé sa i fé parti du jeu, sa, nou nora in ti lodèr apré. Bin oui. Donk, zamé fé bouyi la, la. Non, sinon apré sa i pèrd lo gou. Pèrd lo gou. Ah non, sa lé pa konm poi, bann zariko sèk konmsa. Non, non, non. Li lé sèk, mé fo pa sa alé dirèkteman dedan. Dakor, dakor, dakor. Sa, dolo, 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 dolo. É la, dolo. Bokou plis. Pa de problèm. Ouais, parske i fo kouv karéman lanti. Voilà. Konm kan i mèt dori o fé. Voilà, in ti pé, parske ankor lontan, bin, parèy sa, nou, dan lanti, sa parèy lo doi konmsa pou meziré. Ah. Sa, sé lo ri, sa. Ah. É la, non, la, nou kouv, é nou jij apépré a la, voilà. Voilà. Voilà, la, la, prèsk bon, alor. Bin la, apré, amoin, mi mèt ankor in ti pé. In ti gingin, la, di aou, Christophe, hein. Parske apré, sé plis, néna in ti pé dolo, li va rédui. É sé la, li sra plis an krèm apré. Sé si nou mèt pa asé dolo dedan, li pran, bin, li sra in pé sèk. Ah ouais. Lo grin va, sé si nou na in bone kantité dolo, li rédui trankilman, li vien an krèm. Dakor. Voilà. Avèk in ti pé dolo, la, hein. Bin, nou la di asé, bin, mi fé sa a ma manièr, pou sa rapidman, hein. Voilà, la, pou moin, i fo bien kouv ali, alor, hein. Voilà, la, lé korèk. É lo sèl, nou mèt apré. Bin non, lo sèl, fo tout suit mèt lo sèl. Fo mèt lo sèl tout suit, la, alor, hein. Ah oui. Voilà, hein. Parske konmsa, défoi, bon, nou pé mèt lo sèl avan, mé i fé brilé lé zoignon. Ah ouais, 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 ouais. La, bin, tandis ke la, mèt lo sèl apré, i bril pa lé zoignon. Voilà, la, trankilman. Oui, parske sé vré ke lo sèl i fé brilé lé zoignon, hein. Voilà, défoi, si ou vé fé in ti morso de poulé in pé blan, blan, la, i fé in pé de sèl dési, konmsa, li rozi vitman, hein. Ouais, ouais. Tandis ke la, sé la, i rajout lo sèl. Apré, bin, i lès kui é rédui. Voilà, voilà, voilà. Cyclone, ou la vi ? Ouais, ma la vi, la, ou la vi zafèr. Koman la fé, la vi zafèr. Ouais. Hein ? Apré, nou fé bouyi ali, bon, bin, apré, shakinn son fason, hein. Ah, ou fé bouyi avan ? Ah, nou fé bouyi, nou fé kui lo lanti avan, in ti kou 4, 5 minit. Apré, nou mèt, bon, la, bin, voilà. Épi, voilà, la, non, fo pa fé konmsa. Bravo. Parole de Cilaosien, hein ? Voilà, in ti pé de sèl dedan. Pi si lo gou de sèl lé bon, tout lé bon. Bin, normalman, hein. Normalman, oui. Mé sé sirtou si lé bien kui, lanti lé bon. Voilà. É la, donk, ou rajout in morso la viann. Larzman, par égzanp, défoi, si la, nou pé fé anou, bin, nou pran in ti morso boukané, oubien nou pé fé nout bann sosis péi, nou osi fimé, nou mèt dedan, in kotlèt, i fé ki donn anou in janr salé lanti, ouais. Ah ouais, ouais. Pa konm in kasoulé, mé in janr ti pasaz in pé péi, koi. Voilà, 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 exactement. Bin, lé bon, mé la, sa va kui ali, alor ? Bin, mé lo fé va fé lo travay, hein. Lo fé va fé lo travay, hein. Va fé lo travay. Koman va ? Mé i va avèk sa, ouais, i pé mèt in ti pé de sik, non ? I pé mèt in ti pé, hein. I pé mèt in ti pé, koman ? Mé i fo krazé. Sa, sé sa. Krazé, krazé. Sa, sé krazé, oui. Sa, excellent. Valorisons. Gay Zévi, la. Gay Zévi. Valorisons nos ingrédients. Ah, sa va, zoignon vèr. Dan mon ti sos poison. Ah, la sos la bien désandu, hein, la, li komans a, li la koagilé, li devni in ti pé pli épé. Voilà. Ah, moin anvi mèm fé in foto. Sa, sé koné, sé lo poison, sé lo zinzanm mang, la, nou lé konmsa. Ah, nou lé konmsa, parske lo zinzanm mang, i épési la sos. Voilà, i épési la sos. Ah, éfèktivman. Voilà, é konm domoun i mèt in ti pé la poud maniok. Ah. Dan lo, apré, i larg dedan. Ouais, i fé lo gou. Mé voilà. Sé talèr, hein. Voilà. Sa, sé lo zinzanm mang. Non, avèk lo zinzanm mang, li konsantré. Ou kraz ali, li lé konm in zinzanm likid, koi. Voilà. La, sé li la pli la sos. É la, ou rajout osi anba pou lo kok, hein ? Pi pou lo kok, zoignon vèr. Zoignon vèr, in pé pou lo kok, hein ? Voilà. Parèy. Parèy, la. Mé la, sé dedan tout, hein. Voilà. Lash tout dedan, la. Ah oui. Ah, li parti, hein. La, kan nou mèt isi lo fé, mèt isi la tab anba la. Ouais. Alor, nou manz in instan, la. Kréol, gou péi, mon frèr, Kanal Austral, pla anporté. Ah ouais. Si rès. Si rès, tout pla anporté. Mé la, nou manz. É la, nou rovien kèlk minit pli tar, prèsk 30 ou 35 minit pli tar, hein. Bon, lo tan la koz in ti pé. Lo tan la koz in ti pé. Li fé in ti pé la konésans. Nou lé sorti la, bin, li aprann a konèt in pé nout dalon isi anba, li fé in bon ésanz. Voilà. Li pas in bon moman. Épi, bin, la, nou va, bin, nou dékouv pou voir apépré koman i lé. Voilà, voilà, voilà. Alor, Bon. Jean-François, d'apré ou, lé kui ou pa kui ? Ben, moin, i voi pa tro la krèm dèrièr, mé bon. I voi pa tro la krèm ? Ah, si, i komans arivé. Ah. I komans arivé, alor. I komans ankor. Sa, i fo lé bien krémé, sa. Kom lo fé lé bon. Ouais. É ben, la, ni atann ankor apépré in 5 minit apépré. La, la krèm i form tousèl. Gard, i komans si lo bor. Gard, gard bien si lo bor osi. Voilà, i komans si lo bor. Gard, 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 gard. Néna in ti pé de fimé, mé gard in ti pé si lo bor la, i komans fé sa krèm, la. Ah, i fé sa krèm, hein. Donk, dan 5 minit, lansanm sra an krèm. Épi, ben, i donn anou randévou dan in instan a la tab. Mé bon, ok. Bon, dakor, alé, ben, bon, alor. La, fo lès ali dousman, dousman. Atansion, i pik pa ousa ? Pik pa li. La shans. Atann, an milié ankor ? Non, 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 la marmit. La. Bon, là, on va allumer le feu après, hein. Allumer sur ma table ? Ben oui, pour tenir les marmites au chaud. Ah, d'accord. Voilà. Lanti bien an krèm, la, hein ? La, la krèm, la. La, la krèm, hein. La, sé bon. La, sé bon, la. Rogard tout lo tour, la, rogard. Ah oui, génial. La, sé bon. Bon, Jean-Claude, koman ou voi lé zafèr ? Lanti lé bon, hein ? Ben, ma di, i fo atann zis in ti moman, épi voilà, lé... Eh, mé la pa pri bonpé de tan, an fèt, hein ? Ah, non. Ah, mé krèm. Mé lo tan la koz in ti pé, Richard. Lo tan la koz in ti pé. Alor, lanti té préparé par moun lé o, moun lé ba. Ah oui. Ah, la, moun lé ba, li la. Sa, sé in medley. Avèk Christophe é moin. Ah bon, dakor. Bon. Alor, nou pé komansé a manzé mintnan. Ah, lodèr. An tou ka, mèrsi bien d'èt vni avèk nou. Bah oui, sé sinpa. Nou pas in bon moman, la. Ouais. Ouais. Zis devan la kalité dé pla, lo bon kari poison, kari poulé. Lanti la pri in pé de tan pou kuir, mé la fini par bien kuir. Bien sûr. É la, nou va pouvoir dégusté, mi pans, hein. Ok, alor. É voir lé fé avèk lo kèr kan mèm, la, hein. Voilà. Lo kèr lé la. Hein ? Lo kèr lé la. Talèr, parl lo kèr, parl lamour. An tou ka, nou néna in bon lafèr de marmit, hein. Voilà, voilà. Bon, François, ben, ékout, nou artrouv in proshèn foi. Ékout, oui, nou va artrouv apré manzé, pétèt, pou d'ot shoz. Mé pa tro, non, nou sa va artrouv in ot zour, nou, la semèn proshèn. Nou artrouv in ot zour, ouais. Semèn proshèn. Alé, ben, parske apré manzé, nou néna ankor dé zémision de kuizine, dé zémision politik. Sé sa, voilà. Nou néna in ta d'zafèr osi, hein. Anfin, la télé i kontinié, koi. Hein ? Exactement. Voilà. Bon, alé, à la semaine prochaine. À bientôt. À bientôt. Allez. Ah là là, c'est tellement gros le cuillère, mais qui même pas trap la sauce après.